Dumedise mohi wa television ya Lesotho ke be go amohele lenaneo la kajeno la tseba ka makala ka lebitso ke mama Kgwamolapo ha ke tsamaye ke le mong ke tsamaya le bomme ba hlahang lekaleng la dihlodilweng mme o tla hopola Mosotho a eso hore ha se lekgetlo la pele ba re etela lenaneo la kajeno mme kajeno ba tlotla ba teba ka lefapha la bona la ditaba tsa metsi ba ke ba tlo re fa hore na ha ile hantle thomo ya lefapha lena ka hara lekala la dihlodilweng le fuwe thomo efeng ke kopa bomme ba le dumedise ba itsebise lona ke alamela bomme ka leboha ke a le dumedisa ba bugi ba television ya Lesotho bitso la ka ke Mmakananelo Motseko ke hla lekaleng la dihlodilweng ka lefapheng la diphatlalatso ke le PRO ke a leboha ke a le dumedisa ba bugi ba Khabane ke Christina Makwai bitso la ka ke sebetsa lefapheng leo le seng le boletswe la ditaba tsa metsi ke sebetsa ka moo ke le principal engineer ke a leboha ke kopa hore me Makananelo go hlo re hopotse molemong wa ba buhi ba rona mohlomong ka nna ba bang ba ne ba le siyo ka ba sa kgona ho shebella program ya rona hana thomo ya lekala la dihlodilweng ke lefeng tle be se re fetela ho mme Christina ka hore na jwale lefapheng lena la haela ditaba tsa metsi na ena o yeme jwang ke a leboha mme jwalo ka makala a mang me le ba bui ba television ya Lesotho lekala la haeso le lona le fuwe thomo thomo ya lona ke ho disa ho hlokomela le ho laola dihlodilweng tse teng e leng metsi le dirafshwa tse fumanang ka hare ho naha molemong wa kgodiso ya moruo wa naha le hore bophelo ba Basotho bo tle bo ntlafale ke yona thomo ya lekala mme ke a kgola ke le ke fetelele ho boikarabello ba lekala boikarabello ba lekala ke ho akofisa kanetso kapa phepelo ya metsi metseng mane ho Mosotho e mong le mong le bohlweki hape ke hona ho matlafatsa taolo ya metsi le tsona dihlodilweng e nngwe hape ke ho akofisa phumaneho le phuputso ya dirafshwa tse teng ka hare ho naha e le hore re tle re hohele batsetedi ba tle ka hare ho naha Lesotho ba tla ba tsetela ke khutlela mane phepelong ya metsi re tla hopola hore ona le merero ka hare ho lekala lena la haeso la dihlodilweng ka lefapheng la metsi ona le merero e sentse ka le sebetso yana a netsa metsi mane metseng le diterekeng ka ho fapana mme ha ke tla ka mona ka ho dirafshwa re na le dirafshwa tse teng tse laolwang ke lekala mme ke a kgola ke bue fela ka mefuta ya yona hore ke ha jwale lekala la haeso e santsane le laola dirafshwa tse dolerite re na le kimberlite re na le sandstone re na le sand ka bo yona jwale re be le clay ke dirafshwa tse ntseng di laolwa ka hare ho lekala mme ke a leboha letsatsing la kajeno jwalo ka ho so hlalositse mme re na le mme Christina monana re tlo tla re bua ka ditaba tsa lefapheng leno la tsa metsi e leng water affairs ke yena totla ya ka botebo hore na ditshebeletso tse fanwang ka hare ho lefapha leno na ke difeng le hore na hantle tshebetso ka botebo na ke efeng mme hanyanyana ke hore ke re fela go laola tshebediso ya metsi ka hare ho naha re bua ka metsi ya ka hodimo lefatshe re bua ka metsi ya ka tlase ho lefatshe re bua ka boleng ba ona metsi ano le ho sireletsa dikgakeletsi tsa rona le mehlodi ya rona o tla ya ka botebo mme ke a leboha ke na le potso ditabeng tseo seng o buile ka tsona mona mo o buang le hore le laola taba ya send ke tlanka o send ke lehlabathe ha ke re jwalo mme ke serafshwa se seng sa rona jwale rona re bone batho ntse ba ira fela lehlabathe ka dinokeng ka mona e le hobane hona le mo ho dumelletsweng hore ka ga lehlabathe teng kapa hona le mo re sa dumellwa o go hlakisa ona mono hore na taba ena le hlabathe ha re bona batho ntse ba inkela lehlabathe ka dinokeng ka mo e ba fumane tumello kapa ke le motho nka ikela fa ka traka ka ga lehlabathe ha o nepaetse mme ha wa tlameha ho ikela fela o lo ikgella lehlabathe ka traka ha o sena the authorities tse tsebang ha ho lekala la haeso mme re sebetsa mmoho le lekala lane la local government hobane makhansela ga ameha mono morena wa ameha mono ke taba e santsane re tla e hlophuwa hantle hore na e tlameha lekala le tlameha le nke a full control on that na ke lefeng re ntse re sebedisana mmoho mme tshebetso eno ntse etswa
ke taba tse tlo tla di laoleha ka tsela e nepahetseng tsena le hore ntse re fosa ntse re etsa jwalo ha o ikgellwe fela le morena a ka o makalla sa bona ka hare sebaka sa hae o sontse o fihla jwalo ga lehla batho yana sa tsebe marena ba tseba le makhanselara ba tseba gore taba tseno di etsahala ka go sebaka sa bona okay ya le bona ke a lebo mme taba tsaka taba tsaka di otloloile go thwe ke tswa lefapheng la ditaba tsa metsi go bolela gore lefapha leo ke lefapha ka hara lekala lena la dihlodilweng jwale gona mane lefapheng la gona la ditaba tsa metsi re bua haholo-holo ka ho alosa boleng bongata kapa bophallo ya metsi e ka ba metsing a kampeng ya lefatshe kapa metsing a ka hodima lefatshe dinoka ke kona metsi ana ka hodima lefatshe matamo matsha mekgwabo jale bere ya dibeng le di ana ka mpeng ya lefatshe ga fumana ka didiba re boele hape ga fumane mona mo o tla fumana go tshela se ga cheka bjale ga cheka re etsa dipompo tsane tse o tla fumana mahaeng kwana tla fumana di etswa ka letsoho di chekwa ka dipompo ka letsoho jwale re bitsa ka hore ke ground water he yona ha re e bone ka nnete hangata mo re le dihlonolo e fumana ke mo e bona ke mo bona le didiba ke ground water le jwalo ke metsi ya kampeng ya lefatshe jwale hape re fuwe le boikarabello ba hore ha re le badisana jwalo re tsebe boleng bo ba metsi ao re tsebe bophallo ya teng re be re a sireletse hore ho sebe le kgahlamelo efe kapa efe empe e ka sitisang hore metsi ao a teng ka hare hona le Lesotho kaofela ha yona ke hlalosa hore re badisana ka hare na ha Lesotho kaofela ebe a ka ba le boleng bo a seng a hlolwa hore a ka sebediseha ke kgolwa le dipaki ba buhi ba television ya Lesotho hore metsi ha fela a sa hlweka ha se metsi ke ba re o tla nwa metsi o hlapileng ka ona o ke ba re o tla fepa diphoofolo tsa hao metsi a nang le di a tshetsweng ka dintho tse sa nepahalang hore di ka kena ka dimpeng tsa diphoofolo o ka se nwesetse dijalo tsa hao ka metsi a sa hlwekang ka hona lefapha lena le fuwe boikarabello ba hore le dule le sheba hore na metsi ao a nepaetse hore a ka sebediswa ka mekgahlelo e fapakaneng ke a leboha jwale mosebetsi ona wa rona hore re tle go phethe hantle gona ga le lefapha la metsi re na le mafaphana a mane a botsebi ka ditaba tsena tsa metsi haholo e leng ona a tla ba disitse metsi ana kampeng ya lefatshe leng ground water e division ha ile jwa ebe re ba le hydrology e leng lefaphana le le disitseng metsi ya ka ana ka hodima ba lefatshe jwalo ka ile ka hlalosa hore na le ka be a sehlopha ke kgole le la hopo ebe re ba le water quality kana ka tlasa water rights e leng mane mo se re bua ka molao o laolang ditaba tsena tsa metsi ka kotloloho ebe hape re ba le lefaphana le bitswang ka hore ke la mehlodi e leng water resources jwale ya kgola le utlwile ke tse emene methati eno eo re reng e tsheditse lefapha lena la rona la metsi eo re reng ke yona e etsang hore re reng jwale mosebetsi wa rona o phethahetse hantle ha re bua ka hydrology le hona mane mo e leng lefapheng le sebetsana le metsi ya ka hodima lefatshe ke mane mo re tla be re bua ka dinoka se ke hlalositse dinoka matamo matsha jwale ebe re bua ka water rights ke pa ke tle tatella ka yona ba ne bohlokwa ho le tle se ba utlwisa hore ke yona e tataisang ditaba tsena kaofela ebe ho ba le ground water e leng
yane ya metsi ya kampeng ya lefatshe go ground water mo le yona ka o tshwana re ntse re edisa Mosotho o tla ipotsa gore na re edisa jang jalo yona re kampeng ya lefatshe ke ile ka bolela gore ka gare go ground water re na le didiba re boetse hape re na le mokgwane go gore re atla o fumana metsi ana ka gore re cheke bele re tsebe gore na a boemong bofeng mme ke tla ke tebe hanyanyana gore na gore re tle re qeteletse bele re se re chikile re ithutile gore mona hona le mohlodi na re etsa ba re qalella pele ka gore re potiele bitswa survey ka lentswe la sekgowa ebe ha re tata go potiela bjale ga tla ba le di reporto tseno kapa modikono re tla be go entse o tla bo hlalosa ka botlalo gore na go tlamea go tshekwa kae na mabaka a etsang gore re go tshekwa mono na ke a fe mme le pele re ka ga tsheka re ntse re na le dintho tse re ipapisang le tsona tse go tla ga tsheka tla se ke teba go le ba ka tsona empa re ke bua fela ka gore ha re nkile dintlha tseo ka fela ha tsona tseo bere e ba hera tla go tla tshekwa e re ha o so tshikuwa metsi ha qeta go tswa bere re se re na le go thwenge bo hodi e leng sediba seno kapa pompo ebe ka mora go mono bjale go tla etsuwa tlhatlhobo ya yona sediba seno kapa bo hodi eno o shejwa gore na e metsi a mangata ha kae mme yona e bitswa ka gore ke pumping test a pompiwa bo sediba seno go fihlela nako eno e tla be beuwe ka nako e nka le matsatsi a mabedi o tso pompa fela le dituletse mo ntse le pompa fela le ntsha metsi ano fihlela metsi a fedile ka sedibeng ka mono tswa fela gore na sediba sena se matla ha kae ke kopa ho kena hanong mme pele o ya pele gona re bono majareteng a rona mona gana le metsi re itheketseng ona ke kopa ho botsa hore na ke motho mo lemong a dumelletsweng hore a ka lo potiela ka jareteng ya ka a ntshekela metsi kapa o tlameha a fumane tumello hore yes bakeng se jwalo ka jareteng e jwalo o dumelletswe ka itshekela metsi kapa re itshekela fela ka mola ka lefapheng la eso hona le modiko o re beileng batho ba o re reng ba sebetsana le go tsheka metsi mme ka hara batho bao kapa di-company tseo kapa dikgwebo tsa mofuta o jwalo ke ba boebi batho bao ba loketse gore ha go nepaetse ba be le motho wa botsebi boo wa go potiela metsi ba be le motho wa botsebi boo ba go potiela metsi ba a tsebang hantle a tla hlakisa hantle a tla ba le ntwene go ka se go wa thweng ke accountability a tla ske hobane ke bone ho sona le tlwaelo gore se ba le bangata haholo ba bang ha ba ngodisa fela ka mane rona ga ba ngodisa re ntse re leka gore re ba khutlise batle ba tlo ingodisa ba be le di-certificate tsa gore ba sebeletse batho ba sotho ka mkhona paetseng jwale nna ke le Mosotho ke hloka tshebeletso ena gore ke tshekele metsi ka jareteng ya ka ke lokela ho sheba dintho di feng tseo motho na lokelang hore a bana le tsona hore a tsebe ho mpha bosebeletsi bo gore nna ke le motho ke tlo hloka hore ke ampontshe eng hore ke tsebe hore o dumelletswe o na le disebo tse nepaetseng jalo ka se ke hlalositse mme Molapo batho bao ba nang le ba tlameha go ba sebeletse Basotho ba tlameha hore ha fihla jareteng ya hao a ba o bontsha lengolo le wa le fueng ke rona ga le Department of Water Affairs kapa lefapha la metsi le o thweng ke certificate of drilling lengolo leo ke lona le ka dumellang mo kontraka jwalo hore a sebetse o molaong ha le jwalo empa ho ntso hona le batho ba bang beo re ntseng re sebetsa na le gore le bona ge ba fe ge ba mohlomong re ka ba lokollela tšhelete ena e tlo kena ka hare go molao o ntseng go ntse re lokisa molao o ntseng go tsamaisa ona tjena e leng wa metsi wa 2008 jwale taba tsena tsona re ile ga hlokomela hona le diphohla mo ho sa kwale ya masobanyana jwale ke ka hona re seng re ntseng re sebetsana le molao ona o motjha o tla o kena o tla bo so fihla go lapella hodima wane
o no ntse o sebetsa wa 2000 o ntse mo sebetsa ona tjena wa 2008 batho bao le bona re ntse re shebisana hore na bona ebe ba ka fuang e ka pakang hore ehlile ke batho ba kana ba nepaetseng ba ka sebetsanang le hore ba o potielle empa ya tjekang yena ehlile jwang ka jwang o tlameha a hlahise certificate se ngotsweng Department of Water Affairs se bitswa ka hore ke drilling certificate. Ya ke jwale ke ne ke le mane mo ne ke hlalosa hore ha o qeta o pompuwa bo hodi jwale bo hodi eno e tla be sentse e shejuwa e ka ba ka kgwedi ke le ke hlalosa hore Department of Water Affairs ha e tshekele batho metsi. Metjhini eno e re nang le yona ka mono ka Department of Water Affairs re e patletse hore re tsebe ho tseba boleng ba metsi le bongata ba ona hana ka mpeng ya lefatshe ka hara naha ya Lesotho. Department of Water Affairs ha hlile ha eba le utlwelekitse ha ya fuwa thomo ya hore e tshekela setjhaba metsi. Jwale ebe ke tla ho ena yo thweng ke water resources le mane mo ke reng ke mo sebetsanang le mehlodi hantle water resources hlile ke yona khubu ya Department of Water Affairs hobane ke yona e hlileng e nka ditaba tsohle tsa tiso ena ya rona ya mehlodi ebe e fihla e di bea nka e le nngwe e le hore tseba hore e etse e thusane ka dintlha tsohle tse tla be di nkuwe hore ho etsuwe report e mona yo thweng ke Simpela Force Water Resources Situational Report. Tukanye ba tshwarela ba ke fositse jwale gona mane water resources hape re sebetsana le mekgwabo ho e matlafatsa ho edisa hore ha ena khahlamelo efe kapa efe empe le ho pola hore mekgwabo ke yona mme wa mehlodi yohle hobane ke network o tla fumana hore ka hara yona hona le didiba me ka hara didiba tseo wa feta ya dinokeng fepela dinoka hore ke ntho jwa jwale ka hara water resource hata hona le belo ka kile ka bolela hore hape re nka dintlha tsohle re ba le modiko hona ka yona hona le MIS ile hona le planning and development ka hara water resources ebe re ba le water rights ke mane mo melao yohle e tsamaisang ditaba tsa metsi e leng ka hare ho teng Basotho ha ba tlameha ho sebedisa metsi fela ebe motho sa nwesetsa tshimo ya hae fela hobane no ka e mathapela tshimo ya hae ebe o sa kgetse pompi fela mono o sa tsa nwesetsa Mosotho ha tlameha ho tjeka sidiba mme mama khwaka a sa bolela ka mane hore re mo fe polomiti ya modumellang hore o ka ya tjeka hobane sepheo sa taba tsena ke gore ha o so o na le bokgoni ba go reke pompi o fihla o ya khela ka mono motho yena a sa kgoneng ho nka pompi a ya khela ka mono wa utlwa go tlotla o mo sitisa hore a sebedisa metsi o mo nwella ona ka ofela jwale ha ile hantle go re ge a go lelane hlwana ene ya tsie eo morena modimo re hlona fatseng ka nna le Basotho e le metsi jwale mane ke tle mane mo ke re o hona ena e tokomane ena e bitswa water use permit ke tle ho eo dumellang hore ka hare ho sebaka sa hao o be le pompo a bitswa construction permit ya boetseng o dumellang hape hore ha eba o batla ho botla metsi hobane didiba tsena ha di le teng tjena ka hara naha ka mona re ka di sebedisa re le setjhaba sa motsuo yaba kae ha re di sebedise ke didiba tse ntseng di kopotsa fela o na le tokelo ya hore sediba se bana ha o se bona o na le takatso ho etsa kgwebo ya ho kenya metsi dibotlolong o ka tlamane le fapheng la eso wa fihla o patumelwa hore o sebedisa sediba se jwalo jwale lefapha le tla sebetsa le morena le makhanselara le community eno ya bono hore ba bone hore o le teng hore ba fuwa tumello ya hore sidiba seo o se sebedise jwale o tseba go tswela pele ka mosebetsi wa hore o etse kgwebo ke na le potso hona mono mona mo re etsang kgwebo ka metsi hore na hona tjena ke le motho a reka metsi ana a senga tsetso ka dibotlolong ke tlo tsebella kae hore metsi o ntse ke a reka
motho o kga sedibeng se wa dumelletsweng ho kga metsi ho sona kapa jwale ke ba karolo ya motho a ntsa etsa bolotsana ha o do I know ke le moji wa metsi ya hore enwana metsi ya hae o latetse melao le kena kae lona le lefapha la metsi motho yena ya batlang ho sebedisa sediba o tla lefapheng la rona o tlo kopa ho sebedisa sediba o tla ngotse lengolo le bontshang ho kopa o lokollela sediba se itseng o hloka metsi a bongata bo bokana jwale ebe he lefapha le tla dilo sheba sebaka se ha le khutla le boele hape le ngole mangolo eo le ya ngollang morena makhanselara morena sehloho ba baka se hore hona le mme o batla ho sebedisa mohlodi o sebakeng sefeng jwale ebe ho tla etsuwa pitso morena a sa dumetse le morena sehloho le makhanselara ba se ba dumetse ka date kapa letsatsi leo ba reng ho lokile mme a ka setjhaba se tla be se le teng jwale ho lo bua ditaba tsena tsa hao tseo yena hona mono ho tla bo ho nkuwe le metsotso ya ditaba tseno batho bana ba teng mona ba itekene ba bontsha hore bana ba le teng hle ba tjho ba re re fa mme molapo sediba sena jwale wena o ntse o nwa metsi ka bo madimabe ha kena ho kena haholo ho yona hobane ke tloa ke fosa ke tla enka mofao ke lo botsa ke go ntse o tla mpitsa ke tla enka mofao ke lo botsa hore na jwale o tsebe jwang hore motho ena o fosaetse empa ya ka bokgutshwanyane ke bontsha hore re le Basotho re na le tokelo ya hore ha o bona botlolo e ngotsweng Makwae Springs bottling o na le tokelo ya hore o ka nletsetsa wa ntela mohala wa mpotsa hore na mme ka hare ho le thatama la lona la ba hwebi ba kenya metsi di botlolo na le na le Makwae Springs water bottling ha eba re senabo yena ka nnete ka ha motho o tla ba tlotse molao re na le tokelo ya hore yena motho re monke gigitha re na le legal team ya rona mona lefapheng re monke gigitha ka molao wa metsi wa 2008 o ka nnete o sa tsheng le motho ha sa fositse o motarapa go fela a patala tšhelete tse ngata bo 50,000 ya maloti kapa ya toronkong le motse hlano ke botse hape mohlomong mohia le nna ka ba le thasello tabeng ena hore na jwale ha re na le sediba se ka hare ho motse wa rona jwale mme molapo a sa batla ho sebedisa metsi a no bakeng sa kgwebo ya go rekisa metsi hona re le baahi ba tikoloho eo hona le ntho e re ifumanang kgwebong e jwalo sediba ke setjhaba sediba ke thepa setjhaba setjhaba seo sediba seo se leng ka hare ho sona se na le tokelo ya hore se hane ka sediba seo tjale le le hana hobane le mona e lo bane le hana hobane le re sediba sena ga se sebedisa ga le setjhaba ke dia ka hlalosa hore kana go motla fumana hore o sona le didiba tse ntseng di ikopolletsa fela tseo setjhaba se sa di sebediseng tseo ba disana ba sa se hlokeng ka thata hobane le bona ba tlameha hore ba bonwe ba shejwe ke batho ba teng re be re bone hape le hore sediba se ha se sediba se tlatsetsang nokana tlase mane hore diphoofolo dino ha se sediba se phedisang dikokonyana ka hara tsela e isang metsi mola nokaneng re tlameha hore re shebe dintho tse jwalo o tlameha hore e re ha o fana ka sona sediba o bo bone hore ha hona lehlakore le hanyang jwale ke bolele hape hore mosebetsing mona wa rona ile ka bolela hore re fuwe budisa re bile re fuwe le hore re sireletse re boetse hape re a sheba boleng ba metsi ka mane ka mesebetsing e meholo e kanya bo di-industry tsena tsa bo difeme jwalo le ka bo ana ka di-mining ka kwana re a sheba hore na mesebetsi eo e ba e etsang na ha ena kgahlamelo metsing mehloding ya go ebile hape re ntse re ba lokollela tsona dipolomiti ba sebedise metsi fela re ba lokollela dipolomiti hore ba sebedise metsi ao ba tla be ba boletse hore na ba batla le makae jwale nakong yane re seng go fumana hore
se go fumane jwale hore ehlile ko wena a ntseng a senya mona re tla o eletsa go bontsha hore wena maene mamma lokisa taba tsena tsa hao di se di le mpe ha di le tjena ha fumana go hona le bongata ba senoko se itseng se kotsi ka nnete se tla baka kotsi maphelong a batho kapa diphoofolong kapa dijalo ke kgola le dule ke bile ka ntho tseo le diphoofolong tsona tse tse phelang mo jwale e be he ka nnete re fana ka dikeletso fela re ntse re ya hape ya ke re gona re di regulator re ntse re ya hape re ntse re lo sheba e ka ba ka kotara e ka ba ka kgwedi e ka ba ka semester jwalo o hlakile eme makananelo ke kgola taba ya bohlokwa e nngwe mme o sa hlalositse bohlokwa ba paballeho ya mehlodi le dikgakeletsi ke ho bohlokwa hore re tsebe rona ba phelang hae mane hore na ha re baballetse mekgwabo ke ha re etsa jwang le rona ho isilafatsa ho tlisa ditlamorao tsa mofuta ofeng ke kgola mme Christina a ka re hlalosetsa hore na hore mokgwabo o baballehile ke ha re sa etseng rona re le hae mola kapa ke ntho di fetse go tlamang re di hlokomela re di ele hloko ha re ya re le bane le mekgwabo bana ke badisana ke bana ke batho ka mefuta ya bona le rona re elellwa jwang hore mona ke mokgwabo mona ke qala mona mo hore na re elellwa jwang hore mona ke mokgwabo ke tebetebe ka bona ha se sebaka seo o tla fumana go tsamaela fela o sa ka wa diana le qholotso ya go bonno qawe jale ha se motlhophagonyana monyana ke sebakanyana se batlang se le seholo se ka nna sa qala motlhophagonyana mono sa ba sa qetela se se le seholo haholo se na le dimela tsa mefuta e fapakaneng eo e atleyang fela ha ile ka hara mokgwa semela seno se ke be sa mela hara tshimo e ba se atleya re bua ka lodi ke tla bua tse fokola o mane tse dinga ke ditsebela hantle ke ga ke se tsebisa dimela tla ona le bolelodi hona le lehlaka hona le bosemetsing jwalo ke dijalo tse tla fumana hore di teng dimela tse tla fumana teng tsa tlhago bjale di atleya haholo hona mo jwale hona mokgwa bona jwalo ka ke itse ke tabetebe o hata hona o tla bona hore hangata tla fumana hore metsi a kapa bonno qaho jwale go diphofo tswana hape go dinkankana di teng mokudubeta ke re mokudubeta ke magadi a senkanka tla fumana mo le yena tsa tsela pele o magala jwalo le dikokonyana tse bileng ntho tseno ka fela tsona tse ntse ke di hlalosa di re thusa hore re tsebe boleng ba metsi ha di le jwalo di re thusa le hore re boela hape re tsebe hore metsi a nepaetse ha se o sa fumana le khala mo se re le tlokotsing ya metsi ana sa sanapa ha ba le khala le kgone ho phela jwale hore Basotho ba tsebe hore mokgwabo e bohlokwa hobane mokgwabo mo go hona mo ke reng itse mokgwabo ke mme wa mehlodi e ne re nang le yona metsi a twa mokgwabong a theoa a tla ya nenneng a fumana wa science le tamonyana tamole le a feta nenneng se le nweseditse noka se le noka jwalo ke mehlodi e meholo ka tsela e kgethile hape ha mokgwabo o phela nna ke bone ha isomane ha mokgwabo o phela metsi tla fumana hore ha fele ha re be le tshelo ja re be re se re sa fumane metsi go so ho omeletse ha e baballehile hantle mekgwabo o tlameha hore dimela tsane di khutle di be teng diphofo tsane di be teng metsi a kopotse a monate a hlwekileng hobane mokgwabo ka bona a ke re kitsana le dimela tse metseng ka ga bona mela tseno di a re thusa hore di sefe metsi a di a hlwekise ha mmoho tsona diphoofolo tseo Kgalebo re fihlile qetellong ya ditaba tsa rona mme re lebohile haholo lekala la dihlodilweng ka lefapha la ditaba tsa metsi mme se ka mohiri re ka nka ditaba tsena ga di sebedisa hantle molemong wa rona le molemong wa batlang ka mora rona hobane metsi ke tlholeho e bohlokwa haholo re ke se phele ka ntle ho metsi ha re baballe metsi ya rona re baballe dibaka tseo metsi a fumanehang teng ke a leboha haebe bohlokwa bo
Tausi mangai